Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu ba dala neen, ka sestu domingu, tempu Páskua nian. Evanjellu domingu ida-ne'e nian foti husi Evanjellu São João nian, ne'ebé mak haktuir hanesan tuirmai ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba nia eskolante sira: Ema ne'ebé hadomi ha'u, nia sei halo tuir ha'u-nia liafuan. Ha'u-nia Aman sei hadomi nia. Ami sei mai nia uma. Ami sei horik ho nia. Ema ne'ebé la hadomi ha'u, nia sei la halo tuir ha'u-nia liafuan. Liafuan imi rona daudaun, la'ós ha'u-nian, maibé ha'u Aman nian. Aman ida be haruka ha'u mai. Ha'u hateten sai lia hirak ne'e ba imi, wainhira ha'u sei hela iha imi leet. Maibé Ksolok Na'in katak Espíritu Santu, ida be ha'u Aman haruka mai husi ha'u-nia naran, nia mak sei hanorin imi ba buat hotu-hotu. Nia mak sei halo imi hanoin hetan fali buat tomak ne'ebé ha'u hanorin ona ba imi. Ha'u-nia damen hela ho imi. Ha'u fó ba imi ha'u-nia damen. Damen ne'ebé ha'u fó ba imi, la'ós hanesan mundu fó ba imi. Imi keta laran susar, keta hakfodak. Imi rona ona lia ne'ebé ha'u hateten ba imi. Ha'u bá ona, maibé ha'u sei fila fali mai imi. Imi hadomi karik ha'u, imi sei haksolok. Basá ha'u bá ha'u Aman, tan ha'u Aman boot liu ha'u. Ha'u hateten sai kedas ida-ne'e ba imi molok atu mosu mai, atu nune'e imi bele fiar wainhira buat hirak ne'e mosu mai. Maun-alin inan-feton doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, Evanjellu sestu domingu Páskua nian ne'e, Evanjellu ida ke konsoladu tebetebes, ne'e fó tebes mai ita konsolasaun. Ita haree relasaun Jesus ho nia Aman nian, ita hanesan ita reflete beibeik tiha ona, relasaun ida ne'ebé labele haketak, labele hasees, inseparável, relasaun Ama ho Oan nian, iha Maromak nia ezisténsia, Santíssima Trindade nian. Agora, ohin ne'e, Evanjellu ne'e fó mai ita atu ita konsentra ba ita-nia be fonte da fé ne'e, iha Na'i Jesus ne'e, maibé ita loke ita-nia an katak ita-nia moris hanesan ema be kristaun katóliku fiar Jesus ne'e, moris ida ne'ebé mak iha tebes nia valór ida aas tebetebes, nia valór ida ne'ebé mak la hetan sukat ita bele sukat ka dasin ita bele tetu. Tanba hanesan ita sente ita-nia moris ne'e, iha ita-nia moris loroloron ne'e, moris ida be Jesus promete iha lalehan ne'e, se ita halo tuir duni nia liafuan, se ita hadomi duni nia, se ita hadomi duni, ita hadomi malu duni, katak ita hadomi ita-nia Aman ne'e, Aman ida be Jesus nia Aman, Aman ida be ita-nia mós. Iha ne'e ita mós atu haree katak prezensa Espíritu Santu nian. Ko'alia kona-ba Espíritu Santu ida Aman haruka mai ita ne'e, ho Jesus nia naran. Entaun, de vez em quando, ita konsentra liu ba Jesus de'it, ita konsentra liu ba Aman de'it, ita haluha de'it fali Espíritu Santu. I ohin Evanjellu fó hanoin fali mai ita ema katólika sira, liuliu ita timoroan sira, atu mós iha koneksaun pesoál ida, iha koneksaun familiár ida ho Espíritu Santu ne'e. Keta haluha, wainhira ita sai bá dook, ita sai kalan, ita tama kalan, ita atu hahú ita-nia traballu, ita-nia servisu, ita-nia knaar sira, hahú ita-nia loron, keta haluha husu a vinda do Espírito Santo. Tanba Espíritu Santu, ho Jesus, ho Aman Maromak, sira na'in-tolu Maromak hotu. Entaun, wainhira ita reza ba Espíritu Santu, Espíritu Santu ne'e mai, katak reprezenta mós Oan ida Maromak ne'e, Aman ida Maromak ne'e. Wainhira ita reza ba Jesus, reprezenta mós, ita reza ba nia, ba mós Aman, ba mós Espíritu Santu. Tanba sira na'in-tolu inseparável. Entaun, ita husu grasa atu ita-nia entendimentu kona-ba ita-nia fé katólika, liuliu ita-nia relasionamentu ho Aman Maromak, ho Oan Maromak, ho Espíritu Santu Maromak ne'e, um tipo de relacionamento integrado ida, iha totalidade ida. La pedasu, la pedasu, la sepihak, la separadu, maibé ho maneira ida integrada. Ho maneira ida ne'ebé mak sin, ha'u fiar duni iha ha'u-nia Maromak ida be kria ha'u hanesan Aman, iha Maromak ida be soi ha'u, salva ha'u hanesan Oan, iha Maromak ida ne'ebé mak inspira ha'u, motiva ha'u, orienta ha'u, ilumina ha'u hanesan Espíritu Santu. Entaun, mai ba maluk sira, keta haluha iha moris ne'e hadomi. Hadomi beibeik-beibeik. Hadomi Na'i Maromak. Hadomi Aman Maromak. Hadomi Oan Maromak. Hadomi Espíritu Santu Maromak. Tanba Maromak hadomi ita. Hanesan Oan nia soi ita. Hanesan Espíritu Santu nia ilumina ita. Nia inspira ita. Nia gia ita. Nia motiva ita. Hanesan Aman, nunka toba dukur atu proteje ita, atu kontinua kria ita ho maneiras ne'ebé maka lori tebes buat ida bolu naran salvasaun integrada mai ita sira ne'ebé mak hakarak kontinuamente tau fiar iha Maromak ida be enkarnadu iha pesoa Jesus ne'e nian. Ha'u dezeja ba imi um bom domingo, bom domingo ida ne'ebé mak iha nafatin atmosfera paskál nian. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.